ТӀеман шерашкахь Новолакскан кӀоштахь эскархошна тӀелатар дина аьлла, Нохчийчоьнан вахархочуьнга Муласанов Ризване кховдийна бехк тӀечӀагӀбина Дагестанан лакхарчу кхело. Набахтехь даккха 13 шо хан тоьхна цунна. Талламчийн версица, Басаев Шемала а, Хаттаба а куьйгалла дечу тобанан декъехь хиллачу цо 1999-чу шарахь герзаца тӀелатар дина хилла Новолакскан территори тӀехь лаьттачу федерал эскаршна. Нохчийчохь бехачу шен гергарчара шайх дӀахерварна, шен дахарна кхерам бу аьлла, Абдурахманов Тумсос динчу дӀахьедарна дуьхьал комментари йитина нохчийн зорбанан министро Умаров Джамбулата. Суна ца лаьара цхьа миска винчу, цхьа супер-мега-оппозиционер хетачу, оцу тешам боцчу адамах лаьцна хӀумма а деца. Цунна шена а дика хаьа, я цунна, я цуьнан гергарчу нахана а цхьана а кепара кхерам боций, волчу шен нахана а оьшуш вац иза. Цуьнан шен бехк бу. ДӀо цхьана малхбузерчу пачхьалкхехь охьа а хиъна, шен даймахках лаьцна аьшпаш буьттуш лелаш ву иза. Цхьа а бух боцу хӀумнаш ду цо дуьйцурш, аьлла Умаровс. 2015-чу шарахь нохчийн Ӏедалхошца шен конфликт иккхича, Оьрсийчуьра вадийзира Абдурахманов Тумсун. Польшехь политикан тховкӀело яларе сатуьйсуш веха иза карарчу хенахь. Украинан куьйгалхочо Порошенко Петрос хаам бина, президентан харжамашкахь толам баьккхинчу Зеленский Владимирца цхьаьнакхета барт хилла шен аьлла. Шинарин дийнахь телефонехула декъала вира ша Зеленский толам баккхарца. Иштта барт хилла шаьшшинна вовшах а кхетта, Оьрсийчоьнца лелор йолчу политикех лаьцна дийцарш дӀадахьа, яздина Порошенкос Фейсбукерчу шен пенацӀехь. Харжамашкахь лелийна къийсарш тӀаьхьадитина оха. Украинан Ӏедалан куьйгалла дӀалучу демократин процессехь пайда эца оха цхьа а шанс йита ца еза Путинна. Со дог тешна ву, ишттачу позицина керла президент тӀетовр ву аьлла, дӀахьедина Порошенкос. Иштта бу Маршо радион боцу хаамаш. ХӀорш, кхиберш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь а, социал машанашкахь а.